Horas marihita paparana putar raja sila isabungan si walu turpuk na marhaujahat tu sila lain na bolak na adong di provinsi Bantenon. Songon nasomal taulahon setiap hari Senin borngin marsiajar lohita taringot tu adat na pinukan ni oputta si julu-julu tubu. Jala nunga tunggurang taparsiajari aka adat-adat na julu jala gudang dotong dihita sonarion na hurang atus sita taringot tu akka paradaton manang pasahaton akka si pasahaton baik tu hula-hula manang tu boru manang tulungat tubu nang tu raja ni nongas sahuta di borginon nunga di parade narasumberta nasongon parsiajarata ima paduan pasahato turu-turu si panganon dohot pasahat dekke sibudurulur. Dison perlu botota bohalo tutu carana manang teknisna pasahaton turu-turu di sipanganon songorinang dekke sibudurulur. Jala isedo nama jalo turu-turu di sipanganon songorinang dekke sibudurulur. Alani tapasaha ma tunara sumberta ima Oppu Devan sialoho boru ni rajai boru siagian asa partikenon hubasa tame ma tu damang butima mauliate. Horas marihita paparana puta raja sila sabungan siwalu turpuk na marhojat tu sila lahina bolak. Horas Obar tu materi dari pasahat ni amat penasihat rakyat ima pasahat turu-turu si panganon dor pasahat dekke. Odoraso tak simulasikan ima persiajarat taborginon denggat jo lo patorangon nami ahado turu-turu si panganon jala ahado dekyo ate natakas dihita halak batak molo pargelengon manang parburuan pasahaton jagal do manang turu-turu si panganon do tu hula-hulana ate jala dibalos hula-hula naoma ima do deke si mudurudur ana deke si tiu-tiu. Jadi ada istilahnya molo bahasa Inggris take and give, gitu kan? Satu memberikan, satu menerima, kembali juga memberikan, gitu. Berarti nunga balance, nunga beinon imbang, alunas be, artinya seorang. Turu-turu si panganon dari pasa ni pihak paranak tu pihak parburu isa si tongmen nunga jadi hak ni parburu songoninang dekke na di pasa ni parburu tu paranak nunga hak ni paranak alai ala nunga gabi parburuon na pargelengon na niyon pihak paranagon tentu pasahaton di para boruma jabarna ayah datuk kan asa masih pasangapan do di pasangap para boruma dan itu para anak molo ulau niro do di hutari para anak takas do hononna imam buruh ala si ulau di alam muna do akka jabar dia manuangin si pasahaton nami tuhamu nasohon ula ni dekke nami mulak ulu ni dekke mulak do warni non nah tapi jagal ada kia hula-hula na mga jagal tu para buruon na ate tu para gelengon na dekke do lianon na alay alara inon rumang na jagal gabi ni do komba ulu ni dekke mulak asa takasa te mga ate Gimana parjolo? Nama dua abang. Saya olo do jut binereng di nama jalo do nama sahaton si pasahaton na dan binoto isi do nama jalo jala isi nama ngalean. Buasa udah kosongoninon parpeak di tanganinon ditikin na pasahaton do nama jalo rap digijang sudi para anak pegijang para buru pegijang paduahon rap itu harus sudi rap majalo sudi kan ini wae juk songoni alanido peranan di protokol paingoton
Molo nama jalo do tangan itoru buka. Ali molo na pasahaton sikot digijang do tangan ada. Jadi takas binoto na digijang berarti na pasahaton. Na ditoru berarti nama jalo. Nah, paranak ditiki na pasahaton turu si pangarang si gijang tangan ada gitu. Parboru di nama jalo turu si pangarang siap toru. Sebaliknya ditiki parboru pasahaton dek kesi tio dek kesi modururi tangannya ya gijang. Nama jalo paranak siap toru. Takas binoto omma nama jalo omma nama pasahaton. Siap posisi di tangani habotoan. Hula kok kami dah sanglai haru di sada lawan binere. Dan binoto isi nama jalo isi nama pasahaton. Lala rap igijang sudah tangan. Rap itu orang si tangan. Alani nomor hite-hite parsiajarat tabornginon. Takas dok konon nami tu hita salut nate. Asabui tatuturi. Ayolor si patak kahasul toron. Kalau digudang dek kasih pikiran dah. Gak bidang satu sinod diranami. Tugasnya ke protokol mai inon. Na pasingot manang tugas tabi may don pasingot nenget pasingot menang pula loy barhite-hite mikiate kebibigi aka situan na torok neget irusit ponate atoro tangata agijang tangata ada neget pasingot alara mga tusino hita hasu torino lo si pata gamang terlebih aka mangulai aka mangarupi ka ulaon na sohyado pe diadopi ta pengolihon arak marang pau tau boru dan gitu dan satu sinod diranapi tugas tamain pasingoton ate mangate omba pangiduan nabi itu kita setat daita naung pajalo panuturion di sekretariat tau asabu itu kita dagabe panuturi atau tamulai tamulai persejarah tabornginon so dia di napasahatot turu-turu si panganon do so dia di napasahatot dekke asetakas ate jal molo hita di son di kita peparanda putar aja silai sabungan asing do halak nah dong di son main satu dah manang main dua sudido adong aka namar tugas alana walau kita paranda putar aja selesai bukan si konadong do nadoh terlibat di nama kubase kasih ulaunin ate mulai tema alani amang raja tamulai majolo di gelombang napar jolo songonima dihamu raja ni hula-hula nami rajai raja ala nunga sikop di jakon hami horong ni hula-hula dohot tulang nami ala nengro nama hami pasahaton turu-turu di sipanganon tuhamu buhar raja nami nunga boy hami roh Dauli raja nami dihamu suhu bolen nami dohot hita nomor tu asa son mahita lao menjalo turu-turu di sipanganon sian raja ni pamurota dihamu rajani pamuron nami nungara diham Roma dihamu suhu bolon nami dohot hita namar dongat tubu asa tuson mahita lao pasahaton turu-turu di sipanganon turaja ni hula-hulatta di hari nauli di bulan narenggan dohot di tahun para janon marna tapak dohami ro pasahaton turu-turu di sipanganon laho pasahapun hamu raja di hula-hula nami tung songonope si panganon na pasahat kami tuhamu lasma rohani rajai songon ni jolo-jolo tubuh ma raja nami dohono jolo tinitik asa topa golang-golang parahutna otik sosadia na pasahat kami tuhamu saya godang ma pinasuna butima raja nami mau liate amang buru mangaradi mahamu rajani buru
Asal kami pasatu dek studio dia do dek semut. Nunga rade hami raja nami. Dihamu guru nami buat kamu tu son dek si pasahato tu raja ni pemurut nami paribamuna. Di son pasahat kami do tu hamu dek si murududu, dek si tiu dek sahat. Asa serak murududu matok kamu tu dolok tuturuan. Yo manang haroroni pasamu tu dihamu. Jala sahat na uli sahat na dinggal tu hamu tu pahon yaman tapal dinggal basai. Mulu tu semonok pe tu panidik kino pasah kamyon las marohamu na majalo. So ni dok isi jojo tu mamang guru dohono. Jono ni titik asa ditoba gulang-gulang paraudna. Otik susadia no pasah kamyon tu hamu segudang ma pinasuna. Butima. Dihijan nomor dongatu. Di son nunga tajalo tulu-tulu si panganon sian raja di pamorot. Molotumpe di jolo ni hasuhuto pe banang rak jalo mahita. Ultima. Suang songoni ma dihita na mardongat tubu. Di son nunga tajalo dekes sian hula-hulatta. Molotung di jolo ni hasuhutot pe nuaingon banarak manjalo mahita disi. Songoni madihamu raja ni hula-hula nami raja A. Ala nunga sikop di cakuk kami horong ni hula-hula dohot tulang nami. Ala neng Roma hami pasahat tudu si panganot tuhamu. Boha ngabuy hami ro raja nami. Dihamu suhuk bulan nami dohot hita namar dongat tubuh. Asa tuson mahita laho majalo turu si panganon siar raja ni parborota. Dihamu raja ni parboron nami nungara de hami Roma hamu. Dihamu sud bolon nami dohot hita namar dongat tubuh asa tuson mahita lao pasahat tudu ni si panganot tu raja ni hula-hulatta. Yari nauli di bulan ading ganon do di tahun parasianon. Pernah tapak dohami ro pasahat tudu ni si panganon lao pasangapon hamu raja ni hula-hula nami. Tung songono pe si panganon na pasahat kami tuhamu lasma rohani rajai. Songoni indok songon indok ni si jolo-jolo tubuh ma dohono. Jolo tiniti asatin opa golang-golang pangarahu. Otik sesadia nahu pasahat kami tuhamu saya gudang ma pinasuna. Butima. Mangarade mahamu raja na iburu asa rohami pasahatot dekke si dio dekke si murudur. Nungarade hami raja nami. Dihamu buru nami bahwa kamu tu sod dekke si pasahatot tu raja ni pamurun nami paribamuna. Dison pasahat kami do tuhamu dekke si murudur dekke si tio dekke sahat. Asa serak murudur matok kamu tu doluk tutoruan. Cio manang hararon ni pasamotat dihamu. Jala sahat no lisahan na dinggat tu amu tu pahon nyamata pardengkap basai. Mulu tuk sonope tu pani dekke nahu patah tamion lasma rohamuna majalo. Soni dok ni si jolo-jolo tu mamang berudo honon nami jolo ni titik asat tinopa. Golang-golang pangarah una otik sesadia nahu patah tamiot tu hamu. Saya gudang ma pinasuna butima. Dihita namar dongat tubuh dison nung ngata jalo turu si panganon sian perborota molotung di jolo ni hasu topei banang rak bajalo mahita disi. Song-songoni dihita namar dongat tubuh dison nung ngata jalo dekke siak hula-hulatta molotung di jolo ni hasu topei no aingon banarak majalo mahita disi butima moliate. Songoni ma dihamu raja ni hula-hula nami raja X. Ala nunga sikop di jakok kami horong ni hula-hula do tulang nami. Ala neng Roma hami pasatot turu si banganon tuhamu boha ngaboy hami ro raja nami. Dihamu suhut bolon nami doot kita namar dongat tubuh. Asa tusom mahita lahu majalo turu di sipanganon sian raja ni paburota. Dihamu raja ni paboron nami nunga rade kami Roma hamu.
Diamu suhut bolon nami dohot hita namar rongat tubu asa tu somma hita lawa pasata tutur sibanganot tu rajani hula hulatta. Di hari Nauri di bulan Naringgan dohot di tahun para sianon martapak dohami roh pasahatun tutur di sekangaron lawa pasangakon kamu rajani hula hula nami tusongonon pe sibanganon lawa pasahat kami Kamion tuhamu lasma rohani rajai. Somon hidup ni si jolo tubuh ma raja nami tuhoron. Jolo ditik asa ditoba. Golang tulang pangrahuna. Otik sosadia dan pasal kami tuhamu saya golang ma pinasuna butima. Mangarade mahamu raja ni boru. Asaro hami pasahator dekke si tio dekke si muduludur. Nungarade hami raja nami. Dia mu burungan buat kamu tu sobek ke si pasahat raja di pemurun nami. Bari bangunan. Bison upasahat kami lo tu kamu dek ke si mudulur, dek ke si tio, dek ke sah. Asa saya rak mudulur mamu atau dulu itu wan. Tio manang haroroni bersama tadi kamu. Jala saat nauli saat nadinggan. Upah ni mata perbincangan bahasa. Molo tung sama apa? Tung pun dikit. Nah, upah sahaja las malam nama aja. Sama ni jok ni jujur di rumah, ang baru berkonon. Jujur dikit, asal coba pulang pengarap. Tapi susah dia nak upah sahaja. Tuhan, saya udah masih. Dihita nama rongat tubuh. Disondong ata jalo turu-turin si panganon sian parborota. Molotung di jolo ni hasuhuto pei ba naung rak mamat jalo hita di si botima mauliate. Suang songoni ma dihita namar rongat tubuh disondong ata jalo dekke siak kula ulatta molotung di jolo ni hasuhuto pe nuangin on barak nama jalo mehita di si botima mauliate. Ya. Ima warna jagar hata deh. Jadi mauliate mah dihita salutna nunga masay denggan. Niat nunga biasa om taulahom. Alay sangaja do tabain sarat konten simulasi. Jalata simulasi hon. Asa adong do si tiruon ni akan oposok. Jala adong si ngotota. Dang tarpasidi ngo namang. Gudang nai adong hatarin itu tua madokon. Gajang ari naung salpu gajang ado ari nanengro say gudang si ulaw nang taulaw naka ulaw jalabui do koron omma na parpuri mana dari sabtu nang salpo sa hali dua ita mangulaw ibaga sa sadari dagino buhay taulahon dang sariya be dagino ay martabba-tabba po para no putar aja silesa mo si ulutupuk dihita tangarangon na jala gudang do dang mungkin da olo do mungkin ra di sada partikian di hari tanggal partikian na saruba sudi olo sali dua sali tur sali opat ate ima ala di torop ta saga dia putta do inon rohita marserak tutaro parserakan jadi asadong si tirota adong si jaha-jahota dan gitu mau lihat mari kita salutna tabba ma akka hamoraon ni parbinoto atta di napasahaton dohot di nama jalo. Mulai tema marsangap batu hatta marsangap putaraya sila sabungan marsangap mana kita peparana puta raja sila sabungan suara turpuk namar hojaku sila lahina bolak horas marita. Horas.